Asa artia ma goar ni ari, sipahasada ma goar ni bulan. Tamulai ma tutu di na mangkatai anggiat dapot na niluluan. Asa mangarade ma hamu, hamuna amangboru nami, sidok boti ma amangboru. Gabe ma tutu angkup ni na horas, raja nami, raja ni hulahula. Pitu do tutu goar ni ari, 12 ma goar ni bulan. Tabuhai ma tutu mangkatai anggiat mamasu Tuhan, asa dapot na nijalahan, jumpang na niluluan. Molo hami raja nami nunga mangarade be, sidok boti ma raja ni hulahula. Gabe ma tutu amangboru. Dison nunga dipasahat hamu i ma pinggan pasu na hot di hundulanna. Asi ma tutu roha ni Amanta na martua Debata. Asa hot ma tutu pasupasuon jaloonta di ari na uli, di ari na denggan on di hita na marhulahula boru. Hata ni natuatua do dohonon nami. Asa palti ma i tutu bulung sihala, lomak ma i ompuompu. Manumpak ma tutu di angka sahala, Tuhanta ma na mamasumasu. Jala dison nunga marisihon parbue siriburribur, parbue sakti, sakti madingin, sakti matogu. Asa horas ma tutu tondi madingin, horas ma tondi matogu. Anggiat ma tutu amangboru pininta ni ulaonta di ari na uli, di ari na denggan on. Asa marpinompari ma hamu di anak, marpinompari ma i di boru. Matangkang ma i jala juara. Jala dison adong marisihon tanggotanggo na bolon. Anggiat ma tutu na gabe patanggohon partuturon di hita na marhulahula boru. Tarlumobi ma di hamuna na marhahamaranggi. Tongtong do hata ni natuatua dohonon nami. Tampunak ni sibaganding di atas ni pangiringan. Horas ma tutu di hamuna marhahamaranggi. Tongtong ma marsipairingiringan. Jala adong do dison dipatupa hamuna marisihon napuran tiar, napuran sibulung rata. Tiar ma tutu pasupasuon jaloonmuna sian Amanta na martua Debata marhite tangiang nami. Asa dohonon nami ma hata ni natuatua. Asa napuran ni siboga judu tu harambir dipahae jae. Horas ma tutu hamu amangboru nami, molo pe laho dompak judu, horas ma molo pe dompak jae. Adong do dison dipatupa hamu dison i ma ringgit sitio suara na tinopa ni pamarenta. Sipalas roha ni dakdanak na metmet. Tarlumobi ma amanta raja, inanta soripada. Anggiat ma tutu na gabe patiohon suara nami martangiang tu Amanta na martua Debata. Asa dipasupasu ma na niula ni tanganmuna di huta nang di balian. Lam patiohon suara nami martangiang tu Amanta na martua Debata. Mangkirap ma sian na dao, manggora sian na jonok di hamuna angka parsaulian, tarlumobi ma di sijamaon ni tangan. Asa tubu ma hariara di partungkoan ni huta. Di balian pe antong hamu ndang jadi marmara, di huta ndang jadi mahua. Na parjolo sahali, mauliate godang ma tutu tadok tu Amanta na martua Debata, na mangalehon ari na uli di hita saluhutna. Hipas do antong hami ro sian undungundung nami, mandapothon hamu amangboru nami, gabe boi tutu hita pajumpang padompak bohi di jolo ni bagasmuna sigomgom nasa pangisina, di bagasan las ni roha. Jala nunga tutu hita hundul marlage-lage tiar di hamparan na birang. Asa tiar ma tutu panggabean, tiar ma nang parhorasan ditumpak Amanta na martua Debata di hita na marhulahula boru, tarlumobi ma di hamuna amangborunami. Jala nunga tutu tama do hami bosur, mangan indahan las, minum aek sitiotio, jala sagat tutu marlompan juhut na tabo na pinatupamuna i. Asa saudara ma i tu daging, saudara ma i tu bohi. Sipalomak imbulu ma i antong, sipaneang holiholi. Hata ni natuatua do na mandok: Asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Tangkas ma hamu marboaboa. Sidok boti ma amangboru. Gabe ma tutu angkupmi na horas rajanami, raja ni hulahula. Asa tano ni Pangururan ma tutu hatubuan ni halosi. Di naung dihatahon raja i hata ni pinggan panungkunan, denggan ma tutu hami marpangalusi. Jumolo rajanami, mauliate ma di hata ni pinggan panungkunan naung dihatahonmuna tu hami. Asi ma tutu roha ni Amanta na martua Debata, di angka hata ni pasupasuan naung pinasahatmuna, manjalo ma badan, manjalo ma nang tondinami. Rajanami, di naung manungkun tutu raja i di hata ni indahan masak na so sadia i, didok raja i naung bosur mangan jala sagat marlompan juhut na so sadia i. Rajanami, molo pe antong songon i dope na boi tarpatupa hami dalannami pasangaphon hamuna di ari na uli, di ari na tiur on, palias ma rajanami, tongka ma i. Ndada tois na huula hami maradophon hamu. Alai ndada atik pe antong marholit hami di na husarinami i. Anggiat ma tutu lam marlipat ganda na niholitnami marhite tangiangmuna tu Amanta na martua Debata, asa boi tutu pasangaponnami hamuna na dumenggan dope sian ari na uli on, di angka haroan marharoan tu joloan ni ari on. Hata ni natuatua ma dohononnami: Sititik ma sihompa, hot ma i di langguna. Otik pe so sadia na boi tarpatupa hami pasangaphon hamuna, ditambai Debata ma pasupasuna. Rajanami, di hata ni indahan masak, panggabean parhorasan. Sidok boti ma rajanami. Gabe ma tutu angkupmi na horas amangboru, panggabean parhorasan ma tutu na taparhalas di ari na uli, di ari na denggan on. Anggiat ma tutu martambatamba ma panggabean parhorasan tu joloan ni ari on di hamuna amangborunami. Mangkirap ma sian na dao, manggora ma sian na jonok, di angka parsaulian tarlumobi ma di sijamaon ni tangan. Sinur ma tutu angka pahanpahananmuna, gabe na niulamuna. Asa boi tutu songon sikat ni naung tapangan i, di na laho patupaonmuna pasangaphon hami hulahulamuna di angka panggabean parhorasan tu joloan ni ari on. Hata ni natuatua ma dohononnami: Bona ni aek puli ma di dolok ni Sitapongan. Tubu ma tutu di hamu angka na uli tu joloan ni ari, martambatamba ma angka pansamotan. Amangboru, andorang so manangkasi hami siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan, naung pinatupanami nangkaning i ma indahan las dohot dengke simudurudur naung pinasahatnami tu hamuna. Anggiat ma tutu i mangkorhon pasupasu tu hamuna, mangudurhon na uli, mangudurhon hagabeon di hamu amangborunami. Amangboru, otik na so pola sihataon, godang ndang pola sipujion. Otik so sadia pe tutu na boi tarpatupa hami, asa hata ni natuatua ma dohononnami: Sititik ma sigompa, hot ma di langguna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, ditambai Debata ma pasupasuna. Sidok boti ma amangboru. Gabe ma tutu angkupmi na horas rajanami hulahula. Mauliate ma tutu, anggiat ma tutu i Gabe saudara ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak imbulu, sipaneang holiholi. Di naung taruli hami tutu di hata ni indahan masak, i ma dengke simudurudur naung pinasahatmuna tu hami. Manjangkon ma tutu badan, manjangkon ma nang tondinami, gabe mangkorhon angka hagabeon, mangkorhon parhorasan ma tutu di hami naung pinasahatmuna i. Manjangkon ma badan, manjangkon nang tondinami. Hata ni natuatua ma dohononnami. Asa bagot ma na marhalto niagatan di robean. Horas ma tutu hami rajanami di na manjalo. Marlipat ganda ma di rajanami na mangalean. Sidok boti ma rajanami. Emma tutu, gabe ma tutu amangboru. Adong do tutu hata ni natuatua na mandok. Asa marangkup do inna na uli, mardongan do na denggan. Asa siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan. Asa bulung ni bulu duri, jait ma i marsijaotan. Siangkup ni na uli, sibegeon ni simanangi, sipeopon ni roha. Tangkas inna uju Purba, tangkasan ma uju Angkola. Tangkas ma tutu halak na maduma, tumangkasan ma halak na mamora. Siangkup ni panggabean, siangkup ni parhorasan. Tangkas ma hamu marboaboa, sidok boti ma amangboru. Gabe ma tutu rajanami, raja ni hulahula, di naung manangkasi ma tutu raja i siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan. Tangkas ma tutu uju Purba, tangkasan ma uju Angkola. Tangkas ma tutu sahat hita maduma, tumangkasan ma halak na mamora. Rajanami, raja ni hulahula. Siangkup ni panggabean, siangkup ni parhorasan i. Lehon hamu ma tutu di hami tingki, asa huturiturihon hami ma na naeng sihatahononnami. Rajanami, raja ni hulahula, tangkas do tutu i di ari naung salpu manang di minggu naung salpu i, di naung ro hami mandapothon raja i tu bagas ni raja i. Jala nunga mardos ni tahi hita rajanami, nunga dapot angka na tahatai. I ma di naung marpudun saut hita rajanami, di naung pinasahatnami sinamot ni parumaennami di ari naung salpu i. Jala di na ro hami mandapothon raja i, di na laho mandapot mangalap ari. Rajanami, ndada pola be ganjangan raja i, santabi ma ndada mangorui sangap ni raja i. Ari na uli, ari na denggan on, on ma tingkina di naung manjalo pasupasu parsaripeon anaknami dohot borumuna. Borumuna na gabe parumaennami, anaknami na gabe helamuna. Sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Laos on ma arina pasahatonnami adat na gok dohot di na laho pasahathon manang manggohi na hurang gohi manguduti di pangkataionta naung salpu i. Rajanami, raja ni hulahula, asa pasahat hamu ma hata pasupasuan tu hami marhite tangiangmuna, asa hupasahat hami ma manggohi na hurang gohi. I ma sitangkasna, i ma siangkup ma, sidok boti ma raja ni hulahula. Gabe ma tutu amangboru, nunga tung nunur jala jojor songon na manangkohi balatuk dihatahon amangboru. I ma siangkup ni panggabean, siangkup ni parhorasan. Manggohi na hurang gohi ma ate amangboru. Asa pasahatonnami hata pasupasuan hami pe tutu amangboru. Tongtong ma tutu dohononnami hata ni natuatua. Pitu lilinami paualu jugianami, uli ma tutu nipinami. Ai nunga adong helanami, tamba tondongnami, ai gok hamu ma hajutnami. Laos pasahat ma sian i amangboru sadia nai laos hatahon ma. Asa pinasahat tu hasuhuton, asa hupasahat hami tutu di angka hata ni pasupasuan. Jadi horas ma di hita saluhutna, songon i ma atik dia adong angka dongan sundut na umposo na naeng martopitopi amak di hata parsaut manang raja panise. Molo hata parsaut dohot raja panise, nunga tong be hera i do parsinabung. Jadi molo pe na hurang ampit, adong angka hata na tading songon mata ni surat, na hurang simpul di hatorangan na hubaen marhite lewat konten on, tongtong ma marpamuati angka rohanta amanta raja. Molo sian pangidoan tongtong ma boi dibaen masukan lewat komentar ni video on annon. Judulna hubaen i ma belajar parsaut manang parsinabung. Jadi tongtong mangido dukungan di like, di komen, di share, asa tongtong mangolu channelta on. Tarlumobi ma tu angka raja naung jotjot martopitopi amak, asa tong boi dibaen saran manang masukan marhite lewat komentar annon na di toru on. Jadi songon i ma na boi tarpatupa iba. Undur diri. Horas, horas, horas.